Веза-сийлахь волчу АллахӀа Ша хӀара дуьне кхоьлличхьана, хӀокху лаьтта букъа тӀе 100 000, 20 000, 4000 пайхамар ваийтина. 313 элча а ву царех. Ткъа сийдолчу Къуръан чу хьахийна билгалваьккхинарг 25 бен вац. Уьш Дала бахкийтина, Ша цхьаъ бен кхин Дела вац аьлла чӀагӀдина долу, Шен цӀена дин ислам адамашка дӀакхайкхаде, довзийта аьлла, тӀедеза декхар а диллина. Цаьрга Дала тептарш, сухьуфаш, жайнаш диссийна, нахах диканаш бу уьш аьлла, къастийна а хилла-кх Цо уьш. Цара къа деш, вониг деш ца хилла, я адамийн шайх безам бер болчу, я адам шайх къаьхкар долчу тайпа, цхьа а Дала схьа а кхоьллина, сакхт циркхо я кхачам бацар ца хилла цаьрца. Оцу мел болчу пайхамарел, элчанел вазвина, церан эла хилла волу, шел веза стаг хӀокху лаьтта тӀе веана а, я вогӀур а воцуш, Дала Шена дукха везаш верг аьлла къастийна, дуьненал, Ӏаламал вазвина волу вайн Делан элча Мухьаммад ву царех тӀаьххьарниг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна а, мел болчу пайхамаршна а. Вайн Делан элчанна тӀехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иза дӀакхелхинчу 300 шарчохь муджтахӀидаш олуш болу мазхӀабийн дай а, баккхий эвлаяаш, Ӏилман дай а, устазаш, шайхаш бахкийтина Дала. Бусалба динан дашо бӀешераш а олу царех. Цара шайна Дала деллачу ирачу хьекъалшца, кхетамашца, Къуръан аяташ, элчан хьадисаш талла а таллаш, нахана дин Ӏамош, даржош, онда къахьегна. Веза воккхачу АллахӀа къинхетам бойла царех, Шен ниӀматех даккхий даржанаш лойла царна. Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен верасаш бу аьлла-кх Ӏелам нах, Делан дин гӀел ца далийта, хӀора бӀешар чохь богӀур бу аьлла-кх элчано и нах. Дала билгалонна караматаш ло эвлаяашна. Эвлаяаш Дала дика дина нах бу, шайн Ӏамалшца, Ӏилманашца Далла герга бахана, Делан гергара нах. Церан дахар деккъа бусалба дин хуьлу. Къуръан чохь Дала уьш гӀайгӀане а, кхоьлина а хир бац, уьш Шен гергара нах бу аьлла, хьахийна а бу-кх уьш. Дала эвлаяийн беркат ца луш ца йитина нана Нохчийчоь а. Нохчийн къоман луьра, сингаттаме мур тӀехӀоьттинчу заманахь, тӀемаш, Ӏазапаш, баланаш, дерриг къоман лаг Ӏевдинчу хенахь, веза-сийлахь волчу АллахӀа Шен беза боккху къинхетам бина, Нохчийчу бахкийтина хилла-кх сийдола эвлаяаш, устазаш, шайхаш. Шайн белшаш тӀе деза дукъ эцна, вайн къоман юкъахь Делан дин даржорехь, чӀагӀдарехь, машар, маслахьаташ дарехь къа а хьегна цара. Уьш хилла къе, миска, дуьненах, дахарех хербевлла, цунах дӀа а къаьстина, халбатехь. Еккъа цхьа Ӏалашо хилла-кх церан: Делан дин марздар, хьехар, даржор. Цара баланаш, сингаттамаш лайна, мацалла а хьегна, сов оза хиларна, гӀодаюкъехь гӀайбанаш лелош хилла а олу цара. Цхьа зовкх хилла-кх оцу Дала дика динчу нехан, бусалба дин. Дала къайле тойойла церан. ТкъоьссалгӀачу бӀешеран шолгӀачу эхехь, ах сов бӀешарахь тӀулг тӀехь тӀулг ца буьтуш аьлча санна, Кавказан тӀамо къиза бӀарзина, са кхачийна, дукха нехан, дукха кӀентийн цӀий Ӏенна, и цӀий хуьйдина нана Нохчийчоь паргӀатъяккха, машаран векал хилла гӀаьттира хӀокху нана Нохчийчу баьхкинчу безачу эвлаяэх веза эвлаяъ хилла волу Илсхан-Юьртара Киши воӀ Кунта-Хьаьжа шен кхайкхамашца а, хьехамашца а. Массо а агӀор нахаца кӀеда-мерза, Ӏа-мерза, маслахьате, машаре, ша шен куьйгашца яьккхинарг бен юуш воцуш, Далла герга боьду некъ лоьхуш, дукха халбатехь ваьллина, Дала доккха дика дина, доккха дарж, доккха Ӏилма а делла стаг хилла-кх Киши воӀ. Халкъалахь лерам беш, цуьнан цӀе иштта йоккху: Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Киши воӀ, Мубарик-Хьаьжа, Хеди воӀ, Мовсар ваша, Висхи ваша, Мати ваша, Хьапти ваша, Моци ваша, Эсета дада, Субар дада, Махьми дада, Мовли дада, Эртнара Хьаьжа, Ӏалам устаз, Делан вели, элчан верас, эвлаяийн гӀовс. Хьаьжин дай хилла Киши, Шовхал, Ама, Имаз, Амаз, ГӀирма, Тавхьид, Хьусайн, Дала юьхьсе йойла цуьнан, Турпал-Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Абу-ТӀалиб, Ӏабдул-МутӀалиб, ХӀашим. Уьш къурайшийн цӀийнах хилла. Хьаьжас олуш хилла, Дала къайле тойойла цуьнан, элчанера дуьйна охьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀора кхоалгӀачу стагах шайх волуш хилла шайн цӀийнах олий. Хьаьжин дай баьхна ГӀирмехь, ГӀиргӀазойхь, Абазойхь. Ама ГӀумхахь ваьхна, цул тӀаьхьа Шовхал Нохчийчу, ГӀоьрдал олучу юьрта веана, цигара Мелчхе вахана. Хьаьжа дуьнен чу ваьлла Гергарчу хьесапехь, 1830-чу шарахь, Мелчхе-юьртахь. Цуьнан 7 шо долуш Киша шен доьзалца Илсхан-Юрта веана. 1840-чуй, 1847-чуй шерашкахь ХьаьжгӀеран доьзалш Гуьна баьхкина. Баккхийчара дийцарехь, цара Гуьнахь Хьаьжа эвлахь яьккхинарг 11 шой 7 буттий хан ю. Хьаьжа дуьхьал хилла стеган цӀий Ӏеначу муьлххачу а тӀамна. Миллион стаг хӀаллакьхилла, кхидӀа а хӀаллакьхуьлуш, дӀадовлуш лаьттачу нохчийн къоме тӀемаш ма бе, вай жима къам ду, доьза ма да бохуш хилла цо. Дуьххьара Нохчийчохь къадарийн тӀарикъат даржийнарг Илсхан-Юьртара Хьаьжа ву. Шен 40 шо долуш, вирд кхайкхо волавелла иза. 12 шарахь кхайкха а дина цо иза. Иштта бара Хьаьжин хьехамаш: «Дела веза лууш делахь, нийса ван езалаш. Хьайна хилийта луург хьайн вешина а лаалахь. Кхечарал хьал долуш хила, бахамаш ма гулбойла аша. Нах шайх хьегийтархьама, бахам вовшах тохарх ларлойла шу. Шун гӀолехь ду шуна, шуьгахь Ӏилма а, хьекъал а, нийсо а, комаьршалла а хилла нах хьегар. ТӀом акхаралла ю шуна, тӀамах мел хьакхалучу хӀуманах ларлойла шу. Даим къахьоьгуш хилалаш, мел боккха белахь а, балхах ма кхералаш. Шен къинхьегамца вехаш воцург нехан хьацарца веха шуна, ткъа иза къилахь ду, къоладар санна. Баьпкан цуьрга а тӀалам белаш, цо хьоза а, зингат а дузадо шуна. Дуьненан рицкъан тӀаьхьадовла а ма лелалаш, цхьа бӀаьрлагӀа бен яц шуна иза, шайн мискаллах делаш дозалла. Шайна дукха хаьа аьлла, я шайн дуккха а ду аьлла хетахь, дӀасадала сихалолаш, дӀа ца делларг дайнарг ду шуна, ткъа дӀаделларг къематден дика а ду шуна. Гонах долчу жил Ӏаламца а, акхарошца а, дийнаташца а ларамца а хилалаш, хиш ма бехделаш, шаьш кхобуш долчу шайн даьхни хьашт кхочушдан а, уьш шайн хенна Ӏалашдан а ма дицлолаш. Уьш къамел далуш, адамийн мотт хууш дац шуна. Муьлххачу а меттехь, массо а агӀор къинхетамца а хилалаш. Воккханиг ларалаш, цунна шуначул дукха гина шуна. Шайн керта даьллачу хьайбана етта а ма етталаш, цунна неӀалт ма кхайкхаделаш. Дала чу са кхоьллина, адаман зене яьлла йоцу хӀума Ӏалашъяр тӀедуьллу-кх ас сайн муридана. Цул тӀаьхьа имам Шамале тӀеман ницкъаца го баьккхина дакъаш тӀера яккхий тоьпаш еттарх бусалба дине ца бахкабелла гӀалгӀай деккъа суьлхьанашца, зикарца ваханчу Хьаьжин тобанашца иймане баьхкира. Цунах эхь хетта хиллачу гӀалгӀаша герш дӀалечкъина хиллера олуш ду. Делахь а, гӀайгӀане хуьлу-кх Хьаьжа санна болчу нехан кхоллам. Хьаьжин кхоллам хилла-кх иштта. 1964-чу шеран 3-чу октябрехь, даим халкъ декъа Ӏеминчу хьагӀнечу наха меттанаш детташ ца вуьтуш, Ӏедало лаьцна Вологодский губернерчу Устюжине набахти хьаьжира Хьаьжа. Дукха муридаш гулбелира Шелахь, Ӏедале шайн устаз маьрша ваккха бохуш. Кхаа дийнахь собар де, юха цхьана дийнахь собар де, арахоьцур ву бохуш, БургӀалара шайна гӀоьнна эскар бӀо тӀекхаччалц нах Ӏехабеш хиллера Ӏедало. Ламанийн массо а ярташкара адам дара охьагӀоьртина. Мух делахь а, хьовр-зӀовр иккхина, тӀаме дирзира хьал. Хьаьжин 164 мурид кхалхар нисделира цигахь. Ӏедало Хьаьжа лацале а, Хьаьжа ДегӀастанахь дин даржош, хьехамаш беш лелачу заманчохь а дуьненах самукъадолуш, пондар локхуш, стаг хиллера ДогӀа. ДогӀас «ХӀун боху Хьаьжас?» аьлла, Хьаьжа хаьттича а, муридаш: «Ахьа хӀунда хьехаво Хьаьжа? Хьан хӀун гӀуллакх ду Хьаьжа хьехо?» бохуш, бехкаш дохуш хиллера цунах. ТӀаккха ДогӀас олуш хиллера: «Хуур ду-кх цхьана дийнахь. Цхьана дийнахь къаьстар ву-кх мурд верг а, воцург а». Шелахь и тӀом хуьлучу дийнахь даггара шен пондар леккха, леккха, юха бахьа а баьхьна, иза шен цӀийна цӀен къуьккъерчу бӀогӀамах тоьхна боха а бина: «Тахханалц безаш лекха а лийкхи хьо, битаза ца волуш, Делан цӀарца нигат дина, Делан дуьхьа бита а буьту-кх ас хьо. Сайн устаза шина пханара юккъе бӀаьрг хьажоза, сайн цӀен тӀе вухаверзур ма вац со», аьлла, тур даьккхина, оцу тӀаме ваха новкъаваьлла хиллера ДогӀа. Эвтарара цуьнан доттагӀа хиллера цуьнца. ХӀара шиъ сихвелла дӀавоьдуш, хин коьрте хи тӀеана, ши йоӀ кхийтира боху цаьршиннах. Ша юьхьарлаьцначу некъаца сиха оцу тӀаме дӀакхача шовкъ йолуш волу ДогӀа, саца а ца соцуш, дӀаволавелла хиллера, шен доттагӀа саца а сецна: «Ӏодика йойла шун, мехкарий, марша Ӏойла-кх шу. ХӀокху дуьненахь кхин гур дац-кх вай. Тхайшинна устаза шина пханара юккъе бӀаьрг хьажоза, вухаверзур ма вац тхойша», аьлла, юкъ ихкина, араваьлла ву тхойша бохуш воллуш, шен доттагӀа а ваьлла. Вуха а хьаьжна, аьлла хиллера боху цуьнга догӀас: «Схьавола, бита дуьненан мехкарий, кхана ХӀуьрлаӀан мехкаршца дийр ду вайшимма къамел», — аьлла. «ВаллахӀи, гӀур вац хьуна шуьша тхойша а иттинам», — аьлла, шаьш шина керта иккхина, ши мангал а эцна, цу шинна тӀаьхьа а хӀоьттина, дӀа а яхана, цу дийнахь декъала хилира боху догӀа а, и ши йоӀ. Ден цхьаъ бен воцу кӀант хилла-кх догӀа. Гихтарчу ковранах олуш хилла-кх, хьаьрса аьлла хиллера олий. Массо а белхан хьалхе яра вайгахь, амма гӀазот хьалхе яцара. Тахана Шеларчу догӀас гӀазот а даьккхи-кх, Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, девешин Хьамзата долу дарж а делла, Дала цунна юххе охьа а хаийна-кх иза аьлла. Шайна дуьхьал цхьа топ кхоьссина воцчу, тӀемаш ма бе бохуш, нохчашка кхайкхамаш беш леллачу хьаьжин паччахьан Ӏедало еш хилларг кхаа копекана харж хиллера. Дуьненан еъ а маьӀӀехь дӀасадаьржина хилла-кх хьаьжин доьзалан рицкъанаш. Цуьнан цӀийнан охӀла Туркойн махкахь, Шемахь, кхидолчу Ӏарбойн мехкашкахь. Шена дукха безаш берш баланашца зуьйр ма бу ша аьлла, вайн Делан дош ду боху-кх. Дала хӀокху дуьненан мел болу баланаш лайтина-кх хьаьже, ма гӀийла ваьхна-кх иза. Кийра буззалц юуш воцуш, дегӀан аьхначе вуьжуш воцуш, беркъаниг бен духуш воцуш. Ма гӀийла ваьхна хилла-кх хьо, хьаьжа, ма гӀийла ваьхна хилла-кх хьо. Дела везар марзонах кийра а бузош, Дела везар шовкъанах дегӀ а духуш, Дела хьехорца вуьжуш, Дела хьехорца, Далла Ӏамалш ярца гӀуьттуш, кхин цхьа а зовкх доцуш, кху дуьненан мел йолчу марзонех хервелла, ма гӀийла ваьхна хиллера-кх хьо, хьаьжа, Дала къайле тойойла-кх хьо, Дала къайле хазайойла-кх хьо, Дала къайле цӀинйойла-кх хьо, хьаьжа.